Panitah Rajo Bataro. Sungguah pun ambo manibokan sambah bakeh ka limo rajo. Rapak talah angku nan tuo-tuo, rapak talah niniak mamak, pangulu nan gadang basang batuah. Karano sah dibilang di atok dimuliakan gala ka limo rajo, jo sambah sarato sambah tibo bakeh ka limo rajo. Sambah manitah Rajo Bataro. Alah nan ka dipasambahan kapado ka limo rajo, karano lai pasa nan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan baratok, nan ka tangah di angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Alah nan ka sajo iyolah nak dikunyah di angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Sakian sambah diimpunkan ka bakeh ka limo rajo. Lah sampai Rajo Bataro. Alah ka limo rajo. Ambo paiyokan sapatah mananti Rajo Bataro. Nan ka rancak. Nyiak, laluan sajo di ambo, Nyiak. Rajo Bataro. Lai ambo ka limo rajo. Sungguah pun Rajo Bataro manuruik sambah bakeh ambo, ka rapak talah angku nan tuo-tuo, ka rapak talah pangulu nan sapuluah. Alah nan manjadi kapanitahan di Rajo Bataro, karano lai pasa nan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan baratok, nan ka tangahan di bujana maupun paneh nan barasa karajo nan baka. Sajo iyolah nak dikunyah niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Kan itu manjadi kapanitahan di Rajo Bataro? Iyolah. Dak lai takato itu manjadi kapanitahan di Rajo Bataro. Karano lai pasa nan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Nak sakali malangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau, nak sakali mancakah puro, duo tigo utang tabayia. Nak sakali mampaiyokan kami angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Di siriah ka tangah baalamat, di kato ka tangah bakarabahan. Nan manjadi alamat siriah karabahan kato di sajo iyolah nak buliah angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Sakian sambah pun ka hadapan Rajo Bataro. Alah, lah sampai ka limo rajo. Alah Rajo Bataro. Tapi sambah titah kapado Allah kito kumbalikan. Dahulu kato basina, kudian kato basi capek, sacaro capek tibo di ka limo rajo. Alah nan manjadi panitahan di ka limo rajo, karano lai pasa nan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Nak sakali malangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Nak sakali mancakah puro, duo tigo utang tabayia. Nak sakali mampaiyokan kami, angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Di siriah ka tangah baalamat, di kato ka tangah bakarabahan. Nan ka manjadi alamat siriah karabahan, kato sajo iyolah nak buliah di angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Kan itu nan manjadi panitahan di ka limo rajo? Iyolah. Dak lai takato itu nan manjadi panitahan di ka limo rajo. Ka tangah di ambo alamat siriah. Nan ka manjadi alamat siriah karabahan kato, di ujan nan bapun, paneh nan barasa, karajo nan bapangka. Karano duo nan dijadian Allah, partamo siang, kaduo malam. Partamo medan nan biaso nan bapaneh, kaduo tampek pusako nan balinduang. Nak mangisahan angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Dari medan nan biaso nan bapaneh, ka tampek pusako nan balinduang. Itulah nan ka manjadi alamat siriah karabahan kato, di ujan nan bapun, paneh nan barasa, karajo nan bapangka. Sakian sambah diimpunkan ka bakeh ka limo rajo. Lah sampai Rajo Bataro? Iyolah ka limo rajo. Tapi sambah titah kapado Allah kito kumbalian, dahulu kato basakinah, kamudian kato capek-capek tibo di Rajo Bataro. Rancak capek. Alah nan ka dipasambahan ka Rajo Bataro, karano lai pasa nan biaso sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Ka tangahan di ambo alamat siriah. Nan ka manjadi alamat siriah karabahan kato, di ujan nan bapun, paneh nan barasa, karajo nan bapangka. Karano duo nan jadian Allah, partamo siang, kaduo, partamo medan biaso nan bapaneh, kaduo tampek pusako nan balinduang. Nak mangisahan angku nan tuo-tuo, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Dari medan biaso nan bapaneh kapado tampek pusako nan balinduang. Itulah nan ka manjadi alamat siriah karabahan kato, di ujan nan bapun, paneh nan barasa, karajo nan bapangka. Kan itu nan jadi panitahan di Rajo Bataro? Iyolah. Dak lai takato itu nan jadi panitahan di Rajo Bandaro ditarimo. Sungguah pun tarimo karano ambo duduak di tanah pun pandai basa karajo buka. Karano elok kato baiyo, kan jikok ambo paikan manarimo nan ka tangah, jan dari angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah, mananti Rajo Bandaro jo basambah lai dalam cukuik gantang. Sakian sambah pun kan ka dipa Rajo Bandaro. Sampai ka Rajo. Alah Rajo Bandaro. Tapi sambah titah kapado Allah kito kumbalikan, dahulu kato basina, dan kato basacapek, sacaro capek tibo di Kadi Marajo. Rancak capek. Alah nan kami basambah kapado Kadi Marajo, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi, ditarimo. Sungguah pun ditarimo karano ambo duduak jo angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Mananti Rajo Bandaro jo basambah lai ka dalam cupak nan gantang. Itu nan manjadi panitahan di Kadi Marajo. Iyolah. Dak lai takato itu nan manjadi panitahan di Kadi Marajo dalam salamo. Ambo paikan, ambo nanti. Rajo Bandaro. Lai ambo Kadi Marajo. Kasapi sambah titah kapado Allah kito kumbalian, dahulu kato basina, kamudian kato capek-capek tibo di Rajo Bandaro. Rancak capek. Alah nan ka dipasambahan ka Rajo Bandaro, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo nan cako, karano elok kato baiyo, kalah dipaikan jo angku nan tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Adopun sakarang dibolek silang bincang, tapi ateh marian angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Satiok kandak lai ka buliah, satiok pintak lai ka balaku, ilmu mangana aka minteh, lah ka ilmu sajo barino di angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Sakian sambah pun kan ka dipa Rajo Bandaro. Lah sampai Rajo. Alah Rajo Bandaro. Tapi sambah titah kapado Allah kito kumbalikan, dahulu kato basina, kamudian kato basacapek, sacaro capek tibo di Kadi Marajo. Rancak capek. Alah nan ka dipasambahan ka Kadi Marajo, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo nan cako, karano elok kato baiyo, kalah dipaiyokan jo angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Manarimo nan ka tangah di angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Adopun sakarang dibulek nan sagiliang picak nan sapiak, tapi pamarian angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Satiok kandak lai ka buliah, satiok pintak lai ka balaku, ilmu mangana aka minteh. Lah ka ilmu sajo barino di angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Kan itu manjadi panitahan di Kadi Marajo. Iyolah. Lai takato itu nan manjadi panitahan di Kadi Marajo. Takato lah ilmu ka barino di angku nan tuo-tuo, niniak mamak, pangulu nan gadang baso batuah. Jikok di ujan nan bapun, paneh nan barasa, karajo nan bapangka. Sainggo dibaliak nan babuliah, dijapuik nan batabao, bari tidua nan mangalok, bari makan nan bakanyang, wakatu nan basanang, alah tarimo suko. Kato alah tarimo suko, alah kato mulo, akia kato sudah lah elok kito sudahi. Kato kito ka manyudahi, lah elok kito bari parantian. Nan ka rancak. Marilah kita dengarkan pertunjukan dari SDN 06, SDN 06 Lasi Mudo. Lagu Andang Boy. Kita saksikan bersama-sama.